Amahoro y'Imana mwe mwese musanzwe mukurikirana ino YouTube channel ya Murundi Eri Show. Reka rero mpe n'ikaze wari ryo rya mbere kuri ino YouTube channel ya Murundi Eri Show. Abasanzwe badukurikirana barazi neza yuko dutembera ahantu henshi, ibibanza byinshi bitandukanye vyo mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Aha rero mubona tukaba twari kw'ibarabara rya RN tugana muri Rirare, ariko tubandanya n'urundi rugendo, aho tubona neza yuko aha muri Rirare ari ahantu hafise imisozi myiza cyane, imisozi ifise ubwiza karemano, aho tubona neza cyane cyane yuko ino misozi yaho igizwe cyane n'igiterwa c'ibigazi. Kuba hazi ikigazi cyaho kivamwo amavuta aryoshe cyane, hakaba ari n'ahantu uvuga yuko ushizemo hano no mu Rumonge, novuga yuko ari ahantu hambere hashobora kuba hava ibigazi bitanga amavuta aryoshe cyane. Rero murabibona yuko bwize umusozi utuma usayangana, usa neza. Ego, aha rero urugendo urabona ko twakomeje aho twavuye hano muri Rirare, tuje tubandanya, twabandanije urugendo rwacu, tuva muri RN twinjira mw'ibarabara rya Muramvya Gitega, aho twasanze vyinshi, aho twasanze ubwiza bw'imisozi yaho naho yoyo iteye igomwe gusumba, aho twasanze amabarabara yaho akikujwe n'akayaga keza, akikujwe n'ibiti vyiza cyane nk'uko mubibona, amashamba meza menshi twari tuyazi mu mafilime atandukanye, ariko ntitwari tuzi yuko hano iwacu mu Burundi bibaho. Twagiye turabitera ko inkuru n'abagenzi twari kumwe, aho twese twatangaye tubishikiye hano hantu muri rino barabara rya Muramvya Gitega. Reka namwe mwirebere uko byari bimeze. Sana harakabase rwose. Igihe tumanuka bashatse imbere gatoya cya Imana gisa neza na kese Agasozi karaho. Cya gisa neza. Agasozi. Kari kari imbere. Bya muhungu kandi ari hafi. Nje mjaka n'amaguru batanga gushika ngaha. Yo! No koroka nyine nk'aga. Tugiye ngaho, tugiye ngaho. Tugiye gusa ngaho tugiye gusa. None. Ese gisa neza cyane zo muri bafilime bari. Nani bitabuka byo migandara. Agasozi gace kaza kubyongera. Reka rero nongere mfate kano kanya ndabibutsa kugira subscribe kuri ino YouTube channel ya Murundi Eri Show kugira ngo bikunde tukuze uno muryango, eka bikunde je namwe dufatane urugendo, dutembera henshi hatandukanye, aho tuzobona byinshi bitandukanye, aho tuzobona amateka menshi cyane, menshi mutari muzi ahandi, ariko tuzoyasanga hano kuri ino YouTube channel ya Murundi Eri Show. Ivyo akaba ari ibintu dusanzwe dukurikirana nka bamwe bamwe musanzwe mukurikirana, musanzwe mukurikirana ino YouTube channel. Reka rero dukuze uno muryango wacu, reka tubandanye intambwe ku yindi, eka ntihagire n'akantu na kamwe kazobacika. Vyinshi biri inyuma, vyinshi biriko biraza, vyinshi tuzobisanga kuri no YouTube channel ya Murundi Diary Show. Hama ntimwibagire gushiramo commentaire yuko mubibona, ntimwibagire no kubisangiza abandi nabone baze biyunge kuri uno muryango wa Murundi Diary Show. Reka rero tubashimire, umukama Imana abazigame, tuze dusubire muri video izokurikira.